নমস্কাৰ বন্ধুসকল পুনৰবাৰ আপোনালোকক আমাৰ চেনেললৈ স্বাগতম জনাইছো আজি আমি কিছুমান এক্সামছৰ কোৱেশ্চনছ ডিসকাস কৰিম সো লেটস বিগিন First question Mr. Powers was so gullible that he believed even the most outlandish excuses of his insincere employees. Option আছে intelligent, naive, dishonest, critical. So আমি ইয়াত কি বিচাৰিব লাগে আমি বিচাৰিব লাগে এই শব্দটোৰ মিনিং gullible. এই কোৱেশ্চনটো আহিছিলে লাষ্ট ADRE এক্সামত আৰু not only in ADRE exam but also in SSC and many other exams. So this is a very important word gullible. Let's try to understand the meaning from the in the context of the sentence. Yet koise je Mr. Powers was so gullible. He iman gullible asil je he believed even the most outlandish excuses of his insincere employees. Sincere মানে আমি জানো sincere মানে কি insincere মানে তাৰ অপোজিট হয় সো insincere মানে এনেকুৱা যেনেকে কোনোবা frank নহয় honest নহয় তো insincere মানে মই প্ৰিটেন্ড কৰি আছো কিবা বেলেগ এটা মই প্ৰিটেন্ড কৰি আছো মই কাৰোবাক ভাল নাপাওঁ কিন্তু মই প্ৰিটেন্ড কৰি আছো যে মই তেওঁৰ লগত মই মোৰ ভাল ৰিলেচন আছে সাপোজ যদি আমি daily example বা normal situationত চাবলৈ যাওঁ আমাৰ নেইবাৰ্স কিছুমান নেইবাৰ্স থাকে নেইবাৰ্স আমাৰ আন্টিবোৰ থাকে বা নেইবাৰ যোনবোৰ মাইকী মানুহবোৰ থাকে জেনাৰেলি কি হয় ইজনে সিজনক হিংসা কৰে তো হেই কিন্তু যেতিয়া মাতবোল কৰিব লাগে দুইজনে বহুত ভালকে মাতবোল কৰে নিজৰ মাজত তো there is a insincere behavior তো insincere মানে honest নহয় বা প্ৰিটেন্ড কৰি থাকা হেতু কৈছে সো ইয়াত কৈছে of his insincere employees মানে মিস্টাৰ পাৱাৰ্স বুলি মানুহ এজন আছে তেওঁ ইমান গালিবল হয় যে he believed even the most outlandish excuses আজি মোৰ জ্বৰ হৈছে আজি মোৰ বেমাৰ হৈছে মই অফিস আহিব পৰা নাই তো হেতু বুজাইছে most outlandish মানে outlandish মানে out of normal something মানে outlandish excuse মানে এনেকুৱা excuse দিব যোনটো মানে normal situationত এটো বিশ্বাস কৰিব নোৱাৰি তো তেনেকুৱা টাইপৰ মানে মিছা কথা কোৱা বা তেনেকুৱা টাইপৰ excuses দিয়া তথাপিও মিস্টাৰ পাৱাৰ্সে বিলিভ কৰি লয় বিশ্বাস কৰে so he believed even the most outlandish excuses of his insincere employees so definitely intelligent হ'ব নোৱাৰে if he was intelligent he will not believe his insincere employees so intelligent is out of question critical means something which is serious or something which is worthy of criticism so the intelligent cannot be critical also it won't be the answer so answer will be among these two naive and dishonest so we'll come back to this question but I want to discuss more about this word gullible we'll come back to this question so we'll study some words which are quite similar to each other so first is gullible means easily deceived or easily tricked that means it is about a person who can be fooled easily or who can be tricked easily so I tell somebody some lie and he believes that thing easily so that person will be gullible অসমীয়াত ক'ব গ'লে ভুলা মনা বা সহজে প্ৰবঞ্চিত হোৱা মানে নরমালি যদি আমি কলোকুৱেল ল্যাঙ্গুৱেজত আমি ক'বলৈ যাওঁ নরমাল ল্যাঙ্গুৱেজত তো আমি ক'ব পাৰো যাক সহজে বা যাক ইজিলি অসমীয়া যেনেকুৱা যাক ইজিলি আমি মক্কেল বনাব পাৰো হয়নে তো যাক ইজিলি আমি মক্কেল বনাব পাৰো তাকে আমি কম গালিবল
তো নেক্সট ৱৰ্ড আছে ক্ৰেডুলাছ ক্ৰেডুলাছ means too ready to believe things আমাৰ লাইফত বা আমাৰ ফ্ৰেণ্ড সাৰ্কেলত আমি বহুত মানুহ লগ পাইছোঁ যোনে বিৰাট ডাঙৰ ডাঙৰ কথা কয় বা নৰ্মেল লেংগুৱেজত ক'বলৈ গ'লে বহুত ঢপ দিয়ে আমিতো কওঁ ন এই বহুত ঢপ দি আছে ই বহুত গাজা দিছে তো তেনেকৈ গাজা দিছে ঢপ দিছে কিন্তু আমি বিশ্বাস কৰি লৈছোঁ বা যোন মানুহে বিশ্বাস কৰি লৈছে তাক আমি ক'ব পাৰোঁ credulous somebody who is too ready to believe things তো আমি এটা সেন্টেন্স আমি বনাব পাৰোঁ the workers were too credulous to think that the management cared for them so credulous means too ready to believe things অসমীয়াত বিশ্বাস প্ৰবণ next word naive means the definition is lack of worldly experience তো lack of worldly experience মানে কি যোনটো আমি কওঁ মানে তাৰ দুনিয়াৰ এক্সপিৰিয়েঞ্চ নাই মানে যোনটো হিন্দীত আমি ক'ব পাৰোঁ দুনিয়াদাৰী কা এক্সপিৰিয়েঞ্চ নাই है তো उसी को हम बोलते हैं नाइव অসমীয়াত অজ্ঞ বা সহজ সিধা মানে লাইভ এক্সাম্পল যদি আমি এটা এক্সাম্পল ডিছকাছ কৰিব যাওঁ তো আমি দেখিছোঁ যে কিছুমান জেগাত এজন সাপোজ নতুন অফিচাৰ এজন আহে নতুন SP এজন আহিল বা নতুন DC এজন আহিলে তো তেওঁ মানে আহি সব ইমান জোছত কাম কৰিছে বহুত এনিমি বনাই লৈছে লোকেল MLAৰ লগত পংগা লৈ লৈছে তো তেনেকুৱা নৰ্মেলি পাব্লিকে কি কমেণ্ট কৰিব এইটো নতুন ল'ৰা এটা তাৰ গৰম তেজ তাৰ লাইফৰ এক্সপিৰিয়েঞ্চ নাই তো এতিয়া জৱানীৰ মানে জোছত সি কাম কৰি আছে যেতিয়া কেইটামান ট্ৰান্সফাৰ হ'ব সিধা হৈ যাব একেবাৰে so that lack of worldly experience is called as naive next is ingenuous অসমীয়াত সহজ সৰল বা নিষ্কপট মানে যাৰ ছল কপট নাই তো তাকে আমি ইনজেনুয়াস বুলি ক'ব পাৰোঁ মানে ফ্ৰী ফ্ৰেংক অনেষ্ট ইনোসেন্ট ষ্ট্ৰেইট ফৰৱাৰ্ড সিধা সিধি মানুহক আমি কওঁ ইনজেনুয়াস তো এইটো একদম সিম্পল somebody who is innocent or somebody who is straightforward frank straightforward that person we can call as ingenuous তো ইয়াৰ লগত এটা ইম্পৰ্টেণ্ট ৱৰ্ড আছে ভেৰি সিমিলাৰ মানে স্পেলিংটো only this part I ingenious so ingenious means somebody who is frank innocent straightforward that person is ingenuous and ingenious is any person which means shrewd or clever shrewd we can add one word that is shrewd or clever অসমীয়া যদি আমি ক'বলৈ যাওঁ কি বুলি কওঁ আমি এইটো মালটো সিয়ানা আছে দেই সিয়ানা মাল যোনটো আমি কওঁ সিয়ানা মাল তো সেই সিয়ানা মালটো হ'ল ইঞ্জিনিয়াৰ্ছ so let's get back to the question and one more thing this word ingenuous is a compliment you can say compliment mane COMPLIMENT compliment mane hol kakbak compliment dia kakbak praise kora hetuke koy compliment dia so ingenuous word to compliment hoy compliment mane কাপক যদি আমি ইনজেনুয়াস বুলি কওঁ তাৰ মানে হি ভাল হি বহুত সিধা সাদা মানুহ হি সহজ সৰল মানুহজন একদম ফ্ৰেংক আছে অনেষ্ট আছে তো এইটো এটা ভাল কমেন্ট সো এইটো প্ৰেইজ কৰা নিচিনা হ'ল কিন্তু ইটস ক্লোজ সিনোনিমস দিস আর অল ক্লোজ সিনোনিমস all these words are close synonyms so naive credulous gullible they are all synonyms of ingenuous and likewise the vice versa also same but these three words এই তিনটা word যোনটো আছে naive credulous gullible এইটো slightly derogatory মানে slightly just like an insult derogatory এটা word আছে derogatory এইটো এটা এক্সামত আহা word derogatory মানে কাকবাক ডাউন দিয়া যোনটো আমি অসমীয়াত কওঁ কাকবাক ডাউন দিয়া ইনসাল্ট কৰা বা কাকবাক
অলপ ঠাট্টা মাৰা সো এইটো derogatory বুলি কয় so gullible credulous naive they are all synonyms of ingenuous but they are not compliments they are slightly insulting or slightly derogatory but ingenuous is a compliment ingenuous is a compliment so let's go back to the question first question asile amar Mr. Powers was so gullible that he believed even the most outlandish excuses of his insincere employees. He imane enekwa manu asil june jaha taha excuses diye mane illogical excuses diye tar employees pe tothapiu he etu bishak kori loy to hetu bujaise so he was so gullible means it is not intelligent it is not critical also and dishonest insincere mane dishonest hoy so honest dishonest ami to janu ki hoy meaning to so here naive gullible means naive here gullible means somebody who can be easily tricked jak ami easily mokkel banabo paru jak ami easily buddhu banabo paru so that person is called as gullible so naive to enekwa word hoy naive mane eta बचपना बा नाइव माने की हल जार दुनियार एक्सपीरियंस नाइ तो ताके आमी नाइव लिखो सो हियर द ऑप्शन हियर इज नाइव gullible means naive gullible naive and credulous they are all synonyms so next question choose the correct synonym of the given word credulous Credulous we discussed yes credulous means somebody who is too ready to believe things কারবাক যদি কোনোবাই মিছা কথা কৈ দিয়ে হে মানুহজনে ইজিলি মানি লয় এই ঠিকই কৈছে তো credulous incredible ইয়াত এটো credible বুলি এটা word আছে credible মানে হল believable মানে বিশ্বাস কৰিব পাৰা যাক আমি বিশ্বাস কৰিব পাৰা বস্তু এটা সেইটো আমি credible বুলি কওঁ মানে মই কব পাৰো ক্ৰেডিবিলিটি সাপোজ কোনোবা এজন মানুহে এটা স্কুল খুলিছে মানে প্ৰিন্সিপাল এজন হি নিজে প্ৰিন্সিপাল হৈ লৈছে তাৰপিছত মই কব পাৰো এনে যে তাৰ কি ক্ৰেডিবিলিটি কি আছে মানে আমি কেনেকৈ বিশ্বাস কৰিম যে হি প্ৰিন্সিপাল হয় বা তাৰ হি ব্যাকগ্ৰাউণ্ডটো আছে তো আমি চেক কৰিব লাগিব তাৰ ক্ৰেডিবিলিটি চেক কৰিবলৈ হলে আমি তাৰ ডিগ্ৰী চেক কৰিব লাগিব আমি তাৰ পাষ্ট ৰেকৰ্ডছ হি একাডেমিক্সত মানে একাডেমিক ফিল্ডত হি কিবা কাম কৰিছে নে নাই তো সেইখিনি বস্তু হেতুকে কয় মানে ক্ৰেডিবিলিটি ক্ৰেডিবলৰ পৰা হৈছে ক্ৰেডিবিলিটি সো ইনক্ৰেডিবল মিন্স আনবিলিভেবল ইনক্ৰেডিবল মিন্স আনবিলিভেবল যোনটো আমি বিলিভ কৰিব নোৱাৰো সো ইনক্ৰেডিবল মিন্স আনবিলিভেবল তো এইটো এটা ফিগাৰেটিভ সেন্সত ইউজ কৰা যায় ফিগাৰেটিভ মানে যদি মই এটা জায়গাত মই ফুৰিবলৈ গলো তো সিনারিটো বহুত বঢ়িয়া বহুত ধুনিয়া একদম আউট অফ দ্য ওয়ার্ল্ড সিনারি মানে ইমান ধুনিয়া লাগিছে তো আমি মই এটো কব পাৰো হোয়াট এন ইনক্রেডিবল ভিউ বা হোয়াট এন ইনক্রেডিবল স্পেকটেকল ইট ওয়াজ ইন দ্য IPL ওপেনিং সেরেমনি বা ইন দ্য ওয়ার্ল্ড কাপ সেরেমনি ইমান বঢ়িয়া মানে ফায়ারওয়ার্কস হৈছে ইমান বঢ়িয়া প্রোগ্রাম হৈছে ডান্স প্রোগ্রাম হৈছে আৰু এক্রোবেটিক্স হৈছে তো হেতু আমি কব পাৰো হোয়াট এন ইনক্রেডিবল স্পেকটেকল সো ইনক্রেডিবল মিন্স আনবিলিভেবল of the same creed মানে আমাৰ যোনটো জেনাৰেলি কনস্টিটিউশনত থাকে ন যে ডিসক্রিমিনেশন শুড নট বি বেসড অন কাস্ট রিলিজন সেক্স অর ক্রিড তো সেই ক্রিডৰ কথা কৈছে ক্রিড মানে ইট ইজ জাস্ট এ সিস্টেম অফ বিলিফস অর প্রিন্সিপলস আমি কব পাৰো ইট ইজ এ সিস্টেম অফ beliefs or principles so that is called as creed it is called as creed this word creed so gullible we already know gullible means somebody who can be easily tricked or fooled so that is gullible none of the above to nohoy so we already know credulous means too ready to believe things credulous means too ready to believe things and gullible means somebody who can be easily tricked so it is almost similar karba kiba eta kotha koi disu বিশ্বাস কৰি লৈছে তাক আমি ঠগাই দিছো
তো সেই মানুহটোকে গালিবল বুলি কয় সো ক্ৰেডুলাছ মিন্স গালিবল Number 3, select the word which means the same as the group of words given below. Having or showing too great a readiness to believe things. It is clear. The last slide we discussed that credulous means what? Credulous means too ready to believe things. Someone who is too ready to believe things. So, having or showing too great a readiness to believe things, here it means it is credulous. Credulous means too ready to believe things. Then what about the first word, greenhorn? Greenhorn means somebody who is very new or inexperienced. Inexperienced or beginner. You can say inexperienced person or a beginner. So, we can make a sentence like I may be a newcomer but I am not a greenhorn in this particular field. So, heneke eta sentence banabo paru. Greenhorn is just a noun. So, an inexperienced or beginner is called as greenhorn. Then the next one, skeptical. Skeptical is, let's understand with the help of an example. We know a movie called PK আমি চাইছোঁ PK কি কৰে বাবা এটা থাকে বাবাটোৱে কয় মই ভগৱানৰ লগত মই কথা পাতিব পাৰোঁ ভগৱানৰ লগত মোৰ ডাইৰেক্ট কমিউনিকেশ্যন হয় but PK did not believe him. So what PK was highly skeptical of the Baba's claims that he had direct communication with God. So, I mean, he was suspicious or he was having doubts. So, skeptical means having suspicion or having doubts. So, that is having doubt or suspicion. So, having doubt. Then the next sentence, next word, susceptible. So, what is susceptible? Susceptible, you can say, susceptible means vulnerable or prone. So, if I say susceptible is vulnerable, moi jodi ko susceptible mane vulnerable, then again the question arises, what is vulnerable? So, vulnerable mane ki ami ako bisaribo lagibo, tar mane hol easily affected or influenced. Easily affected or influenced or damaged by something. আমি হেনে ক'ব পাৰোঁ easily affected or influenced or damaged by something. Example এটাৰ থ্ৰুদি আমি ডিছকাছ কৰি ল'ব পাৰোঁ. So, আমাৰ ছ'চাইটিত কি হয় জেনেৰেলি যদি মই এখন মানে ভাল গাড়ী কিনো তেতিয়া মোৰ নেইবাৰে দেখা পাব নেইবাৰে দেখা পায় সি ভাবিব ই বহুত ভাল গাড়ী এখন কিনিছে তাৰপিছত সিহঁতেও নতুন এখন গাড়ী কিনিব মোৰ লগত মানে কম্পিটিশ্যন কৰিবলৈ বা মোক সমানে দেখাবলৈ তো ইজনেও তেনেকৈ নেক্সট নেইবাৰ তেওঁ কিনিব তেতিয়া চবেই কিনিব চ' সেইটো বস্তুক আমি ক'ব পাৰোঁ এটা চেণ্টেঞ্চ বনাই পেলাই ইন আৱাৰ ছ'চাইটি people are susceptible to peer pressure মানে peer মানে competitor বা peer মানে লগৰ কথা কৈছে কলিগৰ কথা বা নিজৰ সমনীয়া বা সেইবোৰৰ কথা কৈছে so in our society people are generally influenced by or generally susceptible to peer pressure মানে peer pressure লগত susceptible মানে হেতু কৈছে যে easily affected or easily influenced by peer pressure. Next, I already know credulous means too ready to believe things. Somebody who is too ready to believe things is called credulous. Select the most appropriate synonym. Ingenuous.
Here is a naive, timid, wild and wily. Ingenuous means we already know it is a it is a compliment or praise. So ingenuous means any person who is honest, straightforward or frank. Ingenuous means we know straightforward person. Straightforward person or honest, frank, artless, you can say artless, guileless, guile mane hol trickery, guile mane trickery, guileless mane ei trickery nohoy mane tar trickery nai etu bujaise. So here we already know the meaning is naive. Naive means that lacking real life experience or worldly experience, so that person is called as naive, and naive is a synonym of ingenuous. Now let's discuss the other meanings. Timid means somebody who is fearful, darpok ba bhoyatur, take ami timid boli kau, cowardly. Vile means something as like as you can say very unpleasant or disgusting, so that is vile. I'll just write it down, very unpleasant. Very unpleasant or disgusting or despicable, same thing, disgusting. Wily in simple, directly you can write wily is cunning, chalu, cunning, siana mal, etuke ami ko wily. Timid is fearful or cowardly, fearful or cowardly. Bhoyatur, vile mane hol iman beya bostu bahut bhal nalaga bostu aru mane ekdom ঘিন লাগি যোৱা, বমি লাগি যোৱা, এনেকুৱা টাইপো আমি কওঁ ভাইল. Wily মানে cunning. Naive, we already know what is naive. So এইবোৰ যোনবোৰ কুৱেশ্যন আহিছে এইবোৰ মই নিজে বনোৱা নাই. I have not made it by myself. These are all questions which have been asked in competitive exams. So মই just format to copy কৰি মই ইয়াত লগাই দিছোঁ. So select the most appropriate synonym. Gullible. So gullible, we know gullible is credulous. Gullible mane ami jano, gullible mane hol credulous. Baki knowledgeable one who has lot of knowledge, that person is called as knowledgeable. Innocent mane ami jano, innocent means somebody who is free from blame or free from being guilty. মানে যাৰ একো দুখ নাই, নিৰ্দোষী অসমীয়াত ক'ব গ'লে নিৰ্দোষী. So here only the little bit complex word might be perceptive. So we will discuss perceptive. আমি ক'ব পাৰোঁ the new CEO or the new officer was a perceptive young man. So perceptive means a person who is able to understand things easily or quickly. কিবা এটা নতুন বস্তু আহিছে, নতুন টেকনলজি আহিছে, নতুন এটা ল আহিছে, নতুন ৰুল আহিছে বা নতুন সিচুৱেশ্যন এৰাইজ হৈছে, তো সেই মানুহজনে ইমিডিয়েটলি সেইটো গ্ৰাস্প কৰিব পাৰে, নতুন আইডিয়াছবোৰ গ্ৰাস্প কৰিব পাৰে বা নতুন আইডিয়াছবোৰ বুজি পায়, সেইটোকে কয় পাৰসেপ্টিভ. বা আমি ক'ব পাৰোঁ ইনসাইটফুল, মানে এইটোতো জাষ্ট বুজাবলৈ মই কৈছোঁ. যদি ওৱান ৱৰ্ডত লাগে তেতিয়া আমি ক'ব পাৰোঁ ইনসাইটফুল. বা আমি আৰু এটা ৱৰ্ড ক'ব পাৰোঁ ইণ্টেলিজেণ্ট বুলি ক'ব পাৰোঁ আমি. বা অলপ কমপ্লেক্স ৱৰ্ড, যদি আমি অলপ কমপ্লেক্স ৱৰ্ড ডিছকাছ কৰিম তেতিয়া কমপ্লেক্স ৱৰ্ড বুলি ক'লে আমি এটা ৱৰ্ড ইউজ কৰিব পাৰোঁ পাৰস্পিকেচিয়াছ. তো এইটো চাই ল'ব আপোনালোকে কি হয়, কিন্তু মই জাষ্ট কৈ দিছোঁ পাৰস্পিকেচিয়াছ মিনছ হেভিং কিন ইনচাইট মানে ভিতৰলৈ চাব পাৰে, মানে শাৰ্প মাইণ্ড, শাৰ্প আৰু ক্লেভাৰ. তো পাৰস্পিকেচিয়াছ মিনছ এ পাৰ্চন, পাৰস্পিকেচিয়াছ মিনছ হেভিং কিন ইনচাইট, মানে একিউমেণ্ট যোনটো কয়, মেণ্টেল একিউমেণ্ট, মানে গ্ৰেস্প কৰিব পাৰে ইজিলি নতুন বস্তু বা ইজিলি এবল টু আণ্ডাৰষ্টেণ্ড থিংছ. চ'
So you can say perspicacious also. So the last word today, same thing, gullible. Select the most appropriate. No, this is not the one. Okay. Same to ahigoloka. Okay. It same to repeat hoy goise. Ekone. Hobo ajir karone yate ami samapto korim and see you again very soon. Thank you.